Jadi kita sambung ke surat 79, iaitu tajuknya beberapa perkara mengenai sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang wajib diketahui oleh setiap muslim. Maksudnya wajib, tak dapat tidaklah bagi kita yang dah mukallaf ni, bagi kita yang dah balik, baik lelaki atau perempuan, mesti belajar, mesti tahu beberapa perkara mengenai Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak tahu, dosa kita. Dosa itu tentu sajalah balasannya neraka, nauzubillah min zalik. Sebab itu jangan senang hati. Ada orang dia kata dia semayang, dia puasa, tapi dia tak belajar, tak tahu berkenaan dengan Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Kenapa tak tahu? Kerana dia tidak belajar. Maka dia sepanjang hidup dia tu berdosa. Di akhirat barulah kita menyesal. Kita tak mau jadi macam itulah. Ada beberapa perkara. Yang pertamanya, keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kena tahu, iaitu beliau adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksud Rasulullah ni utusan Allah. Rasulullah, Rasul itu maksudnya utusan Allah. Bernama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mutar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Kemudian sampailah keturunannya kepada Sayyidina Ismail bin Ibrahim Khalilur Rahman alaihissalam. Daripada Adnan sampai kepada Nabi Adam alaihissalam, sampai kepada Nabi Ismail, sampai kepada Nabi Ibrahim, seluruhnya sampai kepada Nabi Adam alaihissalam. Jadi keturunan daripada Adam, daripada Adnan ni sampai kepada Nabi Adam, ini ada persisian ulama. Ada khilaf, ada yang kata ini, ada yang macam ni, ada khilaf. Tapi 21 ni daripada Abdullah sampailah Adnan ini memang tidak ada khilaf, mana tidak ada persisian ulama. Nama-nama ini disebut di dalam kitab Bukhari. Imam Bukhari itu ulama hadis yang mengumpulkan hadis-hadis sahih. Kalau tak ada Quran, kitab hadis pula jadi panduan kita. Jadi beliau ada menyenaraikan, inilah senarai, mana bila diriwayatkan oleh Imam Bukhari, kita tak boleh ingkar. Sebab apa yang diriwayatkan itu adalah yang sahih. Jadi kita kena, bukan setakat sekadar kena tahu, kena hafal. Kena hafal. Apa dalil yang kita kena hafal ni? Dalilnya iaitu bukan setakat hafal lepas itu kita lupa. Kita pun hafal, lepas itu kita tak ulang balik, jadi kita lupa. Dia bukan setakat hafal, tapi kita kena pelihara dia. Makna hafaz tu sendiri dalam bahasa Arab, hafal bahasa kita. Hafaz tu maknanya memelihara, dia tak lupa. Dia tak lupa ni macam mana? Kita selalu ulang. Selalu ulang.
dalil kita wajib hafal, bukan sekadar tahu dan hafal dan memelihara, sebagaimana sabda Rasulullah SAW, ta'lamu min asabikum ma tasalluna bihi arhamakum fa inna silatul rahmi mahabbatun fil ahli masratun fil mali mansya'atun fil asri. Ketahuilah dari nasab keturunan kamu, mana hendaklah kamu tahu dari nasab keturunan kamu, maka dengannya kamu akan dapat menyambungkan silaturahim. Itu dia punya kelebihan. Rasulullah SAW memerintahkan kita kena ambil tahu nasab keturunan kita. Kita ni kadang sampai kalau saya sendiri sampai 3-4 ya, tak tahu. Kadang-kadang setengahnya sampai ayah dia, petuk dia, lepas tu tak tahulah. Ada yang tahu sampai 10 ke keturunan ada. Kita orang Melayu tak dijaga, tak diasuh untuk apa, mengambil berat keturunan ni. Tapi orang Arab dia memang ambil berat tentang keturunan. Sebab itu bila dia panggil seseorang, dia panggil anak si Polan. Dia dah tahu nama dia, tapi dia sebut nama ayah dia. Dia panggil nama ayah. Kita tak panggil nama ayah, kita panggil nama saya Yusuf, panggil Yusuf ya. Sedangkan ayah saya nama Ri. Kalau Arab dia panggil Ibnu Ri. Sebab itu Ibnu Abbas, ayah dia Abbas, nama dia Abdullah, sepupu Rasulullah. Ibnu Umar, Abdullah bin Umar. Jadi ada Ibnu tu maknanya anak kepada. Dan dalam hadis subuh kita ambil tahu tentang keturunan ni. Dan kelebihannya kata Rasulullah, fa inna silatul rahmi mahabbatun fi ahli. Bila kita tahu tentang keturunan ni, kamu akan dapat menyambung silaturahim. Ada silaturahmi, silaturahim. Boleh tahu keturunan, itu yang kita pergi boleh jarah. Kita pergi sana kita jarah tok ni kita. Kalau ada hidup masih hidup lagi tok ni dia. Kalau ada umur yang panjang lah, moyang dia. Dan anak beranak mereka lah. Jadi kita boleh sambung silaturahim. Tak adalah kita kalau pergi Kuala Lumpur atau pergi satu tempat, kita pergi ke Santu je. Sedangkan situ ada saudara mara kita. Patutnya kita pergi ziarah. Bukan, ziarah ni bukan lama, sekejap je. Bila kita buat silaturahim, bila kita tahu keturunan, kita akan tergerak hati kita untuk menghubungkan silaturahim. Kita ziarah. Punya kenal kita jemput, sakit mati demak dan sampai kita berziarah. Bila kita menyambung silaturahim, maka menyambung silaturahim itu adalah penyebab kepada berkasih sayang antara ahli keluarga. Kasih sayang kita disuruh, bukan disuruh musuh. Kita disuruh berkasih sayang. Kemudian penyebab kepada dikayakan pada harta. Ini kata Rasulullah. Dikayakan pada harta. Dia macam ni susah fikir cara logik lah. Bila kita ikut cakap Rasulullah, kita apa yang perintah suruh, perintah tinggal, kita ikut. Ikut perintah Allah, perintah buat, perintah larang. Apa dia larang kita tinggalkan. Maka kita dinamakan orang bertakwa. Bila orang takwa ni, Allah jamin rezeki dia. Tak tahu dia benar-benar sumber dia. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Allah beri rezeki, kita tak tahu dia mana-mana sumber dia.
Dan penyebab bagi dia lewatkan ajal, yakni dipanjangkan umur. Dipanjangkan umur kita. Kita bila menyambung satu rahim, rupanya umur kita Allah bagi panjang. Jadi bukan kata apa yang telah ditakdirkan dulu sejak azali itu tak berubah, ada yang berubah. Nanti kita akan belajar tentang takdir, qadar dan qada, ataupun qada dan qadar. Baru kita tahu ada takdir yang boleh berubah, ada takdir yang tak boleh berubah. Sebagai gambaran awal, takdir yang boleh berubah, tak boleh berubah ni dia panggil takdir mubram. Qadar, qada, mubram. Dengan singkatan bahasanya takdir mubram. Kemudian ada yang tak, yang boleh berubah, dipanggil takdir mu'allaq. Digantungkan. Allah tak terus laksanakan, Allah gantungkan. Dia ikut sebab musabab kita. Sebab musabab kita. Jadi contohnya kita makan. Kalau kita makan, kenyang lah. Tapi kalau tak makan, lapar. Dia Allah apa gantungkan. Mana dia boleh ubah dengan kita mengubahkan sebab musababnya. La yaruddul tidak berubah takdir itu melainkan doa. La yuraddul ajal illa bidoa. Tidak berubah ajal itu melainkan dengan doa. Jadi antara yang boleh berubah, boleh mengubah takdir kita ialah dengan doa pada hadis Nabi SAW. Jadi selain pada itu doa, inilah silaturahim. Jadi kita kena hafal, kita kena hafal. Kita boleh hafal dengan lima dulu. Jadi kalaulah nama kita pun, keturunan kita pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita ambil tahu dan kena ingat, kena hafal. Lagi-lagilah nama keturunan ataupun nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita hafal nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, nasab dia akan membawa kepada hati kita mencintai Rasulullah dan keturunan dia. Dan perkara itu dituntut. Kita dituntut mencintai, wajib mencintai Rasulullah.